Buenas tardes. Hoy estamos presentando un nuevo proyecto, un nuevo desarrollo especialmente diseñado para la segunda operación en la sucesión de una corona automotriz. Se trata de un portapinzas con sistema de retroacción que asegura al momento del cierre el apoyo de la pieza en contra del tope. El tope de pieza a su vez está canalizado para operar junto a un sistema air check. Como podemos observar, al momento de accionar, la pinza se retrae sobre un cono, expandiendo y a su vez ejerciendo una fuerza de retroacción para llevarse la pieza en contra del tope. Ahora vamos a ver el montaje de la pieza. Con esto damos por finalizado la muestra del